сыламынан убаастабыллаах төрөппүттэр, күндү оҕолор! Олунньу ыйга өбүгэлэрбит өйдөбүллэринэн ахсыс халлааҥҥа олохтоох Одун хаан киһиэхэҕэ ордук чугаһыыр. Одун хаан эмиэ таҥха хаан курдук киһи дьылҕатын билгэлиир. Олунньу ый саҕаланыытыгар Тымныы оҕуһун бастакы муоһа туллар. Оччоҕуна кини кыыһыран, сиргэ тымныыны ыытар. Ый ортотугар иккис муоһа туллар. Дьэ, ол кэннэ кыһыҥҥы тымныы намырыйан, дьылбыт сааскыга салаллар. Олунньуйга өбүгэлэрбит киһи тыла ордук иччилэнэр диэн өйдүүллэрэ. Ол иһин кинилэр элбэхтэ олоҥхону истэллэрэ. Онтон биһиги сыл ахсын олунньу ый 13 күнүгэр Ийэ тылбыт уонна сурукпут-бичикпит күнүгэр анаан Чугдаарар чуорааннар диэн ааҕааччылар күрэхтэрин ыытабыт. Мин таптыыбын төрөөбүт тылбын, иитиэхтээн аалбыт аалыгар. Төрөөбүт тылбынан ыраастык саҕарым, ураахай омукпун уруйдан айхалым. Төрөөбүт төрүт тылбыт Элиэнэ эҥээринии эриэккэс, алаас симэҕинии сиэдэрэй курдук. Өрүү сайда туруохпут, үйэлэргэ бэйэнэн истиҥ, сахалыы сайаҕас саныыбыт, сахам тыла барахсан. Мин хаан да баламмат, байдахпын. Ол мин төрөөбүт ийэ тылым. Күндү оҕолор, билигин Алгыс уонна Дина буолан биһиги эһиэхэҕэ Дьыл оҕуһа уонна Күөрэгэй диэн остуоруйаны кэпсиэхпит. Сэрэ Дина. Былыр-былыр орто дойдуга наар кыһын эбит. Дьоннор кыһыҥҥа олорон сылайбыттар. Наар кыһын буоларыттан дьоннор сылайбыттар эбит дьэ уонна Ол иһин хорсун хоодуот диэн киһини Тымныы хотуҥҥа көрдөһүүлээх ыыппыттар. Дьэ, хорсун хоодуот өр да өр айаннаан Тымныы Хотун балаҕаныгар тиийбит. Дьэ онно Тымныы Хотун туохтаах эбитий? Улахан баайы оҕустаах. Тымныы Хотун наһаа улахан оҕустаах эбит. Бу дьыл оҕуһа. Бу дьыл оҕуһа кыыһырдаҕына туох буоларый? Орто дойдуга тыал бөҕө түһэр. Тыал бөҕөтө түһэр, онтон күүскэ тыыннаҕына? Күүскэ тыыннаҕына туман буолар. Дьэ, хорсун хоодуот тымныы хотоҥҥо кэлэн, биһиги дьоммут тымныыттан наһаа сылайдылар, биһиэхэҕэ бука диэн сайынна бэлэхтээ диэбит. Ону Тымныы хотун эппит, дьэ, сайыны баҕарар буоллаххытына миэхэ сайын саамай үчүгэйин көрдөрүн диэбит. Хорсун хоодуот дьонугар тиийэн итинник эппит, ону дьоннор сүбэлэһэн-сүбэлэһэн бараннар биир кырдьаҕас киһи эппит, соҕуруу дойдуга күөрэгэй диэн наһаа үчүгэйдик ыллыыр чыычаах баар, ону бэлэхтиэхэйин диэбит. Дьэ, соҕуруу дойду сылааһын, хоту дойду тымныытын тулуйар суор диэн көтөрү соҕуруу дойдуга күөрэгэйи аҕалтара ыыппыттар. Суор түргэн баҕайытык соҕуруу көтөн тиийбит уонна күөрэгэй чыычааҕы кынатын аннытыгар кыбынан аҕалбыт, хорсун хоодуокка биэрбит. Хорсун хоодуот дьэ күөрэгэй чыычааҕы тымныы хотуҥҥа аҕалбыт уонна бэлэхтээбит. Ону Тымныы Хотун көрбүт уонна «Сайын үчүгэйи диэн бу эрэ дуо?» диэбит. Онуоха Күөрэгэй чычах хайаабытый Ыллаан тахсыбыт. Көтөн тахсан дьырылаччы ыллаабыт. Тымныы Хотун күөрэҕэ ырыатын сөбүлээбит. Тымныы Хотун күөрэгэй ырыатын наһаа сөбүлээбит уонна эппит: «Дьэ, олунньу ыйтан тымныы намырыаҕа, дьыл оҕуһун бастаан муостара тостуо, онтон төбөтө туллуо, онтон көхсүтэ туллуо» диэбит. Ол гынан баран мин оҕуспун наһаа сөбүлүүбүн, кини тымныыта суох сатаммаппын, онон дьыл ахсын кини хаттаан эргиллэн кэлэр гына оҥоруом диэбит. Онтон ыла Онтон ыла сайыммыт. кылгас, оттон кыһыммыт уһун. Ити курдук Тымныы Хотун бэлэхтээн биһиэхэҕэ кылгас да буоллар сайын баар буолбут эбит. Сайын күөрэгэй чыычаах дьырылаччы ыллаан сири-дойдуну чэлгитэр эбит. Манан биһиги остуоруйабыт бүттэ. Болҕомтоҕут иһин махтал! Дорҕоон үөрэҕэ Үтүө күнүнэн күндү төрөппүттэр уонна оҕолор! Кэнники кэмҥэ оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолор тылларын сайдыытыгар уустук кэһиллии элбээтэ. Уустук кэһиллии диэн оҕо дорҕоону сыыһа саҥарар, тылга дорҕоону арааран истибэт, майгыннаһар дорҕооннору кытта булкуйар. Сүһүөҕү тылга, тылы этиигэ сөптөөхтүк таба туттубат. Саҥарар тыла кэпсиир дьоҕура сайдыбатах буоллаҕына ааттанар. Оҕо дорҕоону чуолкайдык саҥарбат биричиинэтэ араас буолар. Саҥарар аппараат айылҕаттан итэҕэс буолуон сөп. Саҥарар аппараат үчүгэй эрээри быччыҥа кыайан сайдыбатах. Саҥарарыгар уоһун, тииһин, тылын сыыһа туттар, хамсатар. Оҕо 5 сааһыгар төрөөбүт тылын дорҕооннорун барытын сөпкө саҥарар буолуохтаах. Сатаан саҥарбат түбэлтэтигэр логопед көмөтө ирдэнэр. Билигин эһиги болҕомтоҕутугар оҕо саҥарар аппараатын эрчийэр дьарыктары көрдөрүөхпүт. Аан бастаан оҕоҕо судургу эрчиллиилэри оҥотторууттан саҕалыыбыт, онтон сыыйа ыаратан иһэбит. Кыра оҕо үксүгэр маннык эрчиллии наадалааҕын туһунан өйдөөбөт, ол иһин төрөппүт тэҥҥэ оонньоһоро, көхтөөх, тулуурдаах буолара ирдэнэр. Күн аайы 5-7 мүнүүтэник анаан дьарыктаныахха наада. Хас биирдии эрчиллиини 3-5 төгүл хатылыыбыт. Оҕо уоһун маннык эрчийэбит. Оҕо интэриэһинэй буоллун диэн маннык оонньуурдары туттабыт. Бастакы эрчиллибит маннык буолар. Уоспутун маннык тутабыт. У, И, У, И, У, И, У, И. Аны маннык хайыыбыт. Күлэр курдук тииспитин көрдөрөбүт. Ыы, Ыы, ыы. Аны билигин тылбытын хамсатабыт, үөһэ аллара хачыал оҥоробут. М а м а м а м а. Оҕо болҕомтотун тардар гэнэ маннык курдук оонньуулары оҥорун, бу маннык түргэнник хатар пластилинынан Оччоҕуна оҕо үчүгэй баайдык оонньуоҕа. Или же бу маннык тигээйи уонна сибэкки. Бу барыта оҕоҕо интэриэһинэй буолуоҕа. Үтүө күнүнэн! Бүгүн биһи эһиэхэ кыракый роза оҥорон көрдөрүөхпүт. Воздушный пластилинтан. Куколаларбытыгар дии. Роза оҥорбут. Бу маннык упаковкатынан буолаллар. Нара биһиги лепесточка оҥоруохха. Билигин барытын холбуохпут. Барытын холбурбутугар маннык Бу маннык холбоон иһэбит. Очереди размердарын таба көрөн, кыракыйтан аргыый дукулаатар гына. Ону бу курдук эрийэбит. Ону бу сэбирдэхтэрин биир-биир маннык сыһыарталаан иһэбит. Маннык же ньыманан клейдаах ити горячий пистолеттаах или суперклейдаах фоамиранынан эмиэ оҥоруоххун сибэккилэри. Оҕолору кытта дьарыктанарга олус үчүгэй. Манна сыһырара биир лепестокта. По очереди, ага. Вот. Бу маннык курдук кырачаан роза буолан таҕыста. Манна оттоон биэриэххэ сөп. Куклабытыгар.